Nyob ntawm no yog ib tug muam noj tshuaj zoo qhov na sab na, peb poom tshuaj ntawm no kuv tso sawv daws mloog os. Kuv qhov muag ces nws tsis mob tsis ua cas li os, yog twb tau muaj thaum ua li ntawd los rau nim no ces yog lawv ib hlis nkaus mas, thaum lub 7 hli ntuj vas thib 25 los xyoo 20 cas ntawd, peb ib yam tias kuv ces kuv ua hauj lwm kos xaj ne yom, ces peb ua hauj lwm thaum tav su ces kuv qhov muag mas tsis kheev ua li ntawd ib zaug li yom. Ces peb ua hauj lwm tav su ces kuv tseem, peb noj su tag ces peb tuaj ua hauj lwm ces kuv tseem hnov pom kuv lub qhov muag cia li ib co huab mas ya cuag li cas dub vog rau ntawm kuv lub ntsiab muag ces kuv xav tias cas kuv qhov muag zoo no ne no ces kuv tseem muab mos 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 tag ces zoo li ntawd ces tseem pheej ua ua li ntawd tau ob hnub los yog peb hnub ces cov niag huab es ya ntau ntau ntawd mas yam tsis pom ya lawm tab sis mas nws yeej tib tshuav tib tug es nws ya koj ntsia mus tod ces nws ya dub lug mus tod, ntsia tod ces ya dub lug tod. Ces lub xwm tias muaj tej qee hnub ces koj sab qhov muag me ntsis es zoo nkaus xem xem tsis tshua zoo nyob ces koj tsum sib sib zog txiav koj lub qhov muag mus ib nyuag teg ces ob nyuag teg ces koj thiaj li zoo nug. Ces ua li ntawd los ces kuv twb mus tuam mauj, mauj twb muab thaim saib tas mauj kuj tias pas kas tim tsis muaj dab tsi thiab. Kuv xav tias tsam yog qhov muag hlav no yom, ces mus tuam ces mauj kuj tias tsis muaj dab tsi. Ces xyov yog nyuam qhuav ua li ntawd xwb es mauj tseem tsis tau paub los xyov yog ua cas ne yom. Ces kuv txawm ua, thaum ub ces kuv mob mob plab kas phob ces kuv yeej xam ib niag tub nyob tim Nplog, xyov yog nrog nej nyob ua ke los kav, ces nws lub pe hu ua Kab Yeeb xeem Lis na yom. Ces ob tug xam ib co tshuaj mob kas phob tuaj kuv noj ces kuv zoo lawm os. Kuv ntxoov kas phob lawm, kuv mob tau ob peb xyoos ces kuv zoo lawm.